ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯁꯗꯧ ꯊꯣꯡ ꯋꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯦꯡꯂꯤ ꯌꯥꯡꯂꯤꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯖꯩ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ꯫ ꯋꯥꯏ ꯈꯣꯏꯅꯧ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯏ ꯍꯩꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ, ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥ, ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯦ ꯆꯣꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯝꯕꯤꯒꯦ ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯇꯥꯅꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯋꯥꯏꯅꯧ ꯇꯝꯕꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯝꯅꯥ ꯂꯀꯣꯟ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯊꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯤꯡꯌꯦꯜ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯥꯞ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯒ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯋꯥꯏꯅꯧ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯃꯤꯠꯆꯥꯅꯩ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯆꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯨ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨ ꯇꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯎꯁꯤꯗ, ꯍꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯥꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯣꯛꯎ ꯂꯥꯎ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏꯕ ꯍꯩ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯠ, ꯁꯂꯥꯏ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯦꯡꯌꯥꯟ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯩ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯍꯨꯈꯩ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯊꯧꯗ ꯈꯣꯏꯖꯪꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯟꯕꯅ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯥꯡꯈꯣꯡꯈꯥꯗ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯩꯃꯟ ꯂꯩꯃꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯄꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯥꯏꯕꯧꯒꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯂꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯁꯥꯃꯩ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯈꯩꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯈꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯂꯣꯟꯗꯒꯤꯅ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯏ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯏꯈꯧ ꯀꯠꯄꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯧꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯦꯞꯊ ꯆꯦꯞꯊ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯋꯥꯡꯉꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯦꯒꯥꯛ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯄꯗ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯃ ꯆꯤꯟ, ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯄꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯁꯥꯅ ꯁꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯔꯨꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯒ ꯂꯦꯞꯂꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯖꯒꯣꯏꯒ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤꯁꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯊꯦꯡꯅꯧ ꯇꯝꯕꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯇꯥ, ꯅꯥꯀꯟ ꯅꯥꯝꯃꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯒꯅꯤ? ꯈꯨꯔꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯏꯇꯥ꯫ ꯏꯇꯥ, ꯏꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯂꯥꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯦ, ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯒꯤ꯫ ꯆꯠꯅꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯧꯇꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯎꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯥꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯤꯠꯆꯤ ꯐꯥꯎ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯅꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯂꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ, ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯡꯈꯥꯗ ꯇꯨꯔꯛꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯦ꯫
nongmadu kaidongai lakani ita magi thamoisi ngaktaba ngamde pakhang lisingna ita gi mafamda nungsi sehek nganglarabada ita di nongma tamadugi sehek tade magi nungsi sehek ngairingai masibu nongmu tamabu khangdaba jala khoino masunglangi aise yena manana patpagum patkadaba mansile asumna anidu wari sanai wangu lamlen lamdam asida tamfa lairembi imagi masai konda masak phajai chungfiran chai nupa thoi sakta suda wati hainariwa puren amadi leihaugi macha nupa malangbani malangba wangu da bokjarabasu thongjau langmeidong lamjau wawagai serau suknu moirang phaibak chau kumbi leisabina khangdaba leite gobru samu yaisa angobogom mapangan kanwa liwaligum tanapa michi mirona samu miteng magi mitengda irangdava leisabi amata leite adubu asukuina pakhangfan phamlakpasi magi pukningna khoida java singe leiranga pangkak oivi nuja oivi amata buleite do handak wangu lairembi ima haraubada yaubulakliva thambal budi ahanbu ubumaktada pukningda top tofa anobu ihulama phauki pakhang oiva haunasa yening tha lairembina magisu matam yorakle haibagi matagum thamo yening chonghali jogoi khuthek tambada pakhang oiva mahakna nuja oibi kayagi thamoidi nungon hali mathang kumja olakpada pakhang oiba maga nungsi panthung yauminna phungarel jagoi saminava phanglabadi haina ningjaw phau yengi amaromtana leinambi fajavagi lairembi fajavatana yomduna poglakpi kuchuna sana ahingba machugum fudongbi kumena lupa thaja ningdu yevi samlangna suknugi uchan mana ngamjabi michi minok lamyovi awo pakhang kayagi thamoibu yucheng yuhana havada thok nomhanba ngambi leinambina jagoi savadi pakhang kayadi matabu yengbada mitfam hongba ngamde cheptha yengba yaw thongni yengba yaw pakhang masing thingamdre leinambibu fanglabadi haiduna adubu leinambidi pakhang singsida hanna fawwa amata yengde magi mittadi suknatagi malangbani magi wakhalda khanjava amasule aigi mingdi leinambini haibadi leinam sandokpi adubu leinamdi malangda oinajabi tangjabini anisi kaidonungda thadoknaba yade aduna handok mapokta natana mapok upok khudingda malangba khaktani hojikti laibung adugi koivada ahal naha khaidana jagoi sabagi thoram loire hojikti laibo horamdaigi hoi laure hoi laubududa mamanava singaduga loinaduna yauri malangbana hoi lauba yaubudu leinambina thawai tana phamlaga yengje tanjaduda tombina kuningda chakchak thilaga lon hairei yengoi ibu malangbasi maibi leisabi phajabi ma yaurisida adum yenga lei haibing nangbo ting lawi leinambi wahaisi tabada masu malangbadi yengthokloi malangbana amaibi thambalda ta munna yengbadu ure madu uvda umurok charubagi masada fanglakwa asaba pukchakwa adlagi hena asa fawi hena sauningi ngehakti wangangtana tumina yengduna lei malangbana kari tauri inakara khunwa imungda pokpi macha oirubana pongjeva napal amasu masada loinarakpi leinambini amaibi thambalbu hu taret khavdona khai machinda khangai khangjin hairei haujikan maibi singse togyam ngambani ithak irang toba nupa nahada hengo hek laukhai khoidau thippa makhai masu nganglakpani khoinong mata anidu awai khum tonai itana hairido achumbani sinfamnaga amaibi oire karigi laiwatinwa hairam loidoiribano asina hairam gadi ko masya ibung malangbase mana pungau hek ngawhalle masamse khudang yelaga phoiduni amaibi oire kaidoge masu mini thoine khenaba leite mamit manase hek chumlaktraba ai toge itanadi adumna hairiba akonba tawbu higi mamai tikthokpa wabani ko tombiya laibungsida oireroi wa khanaba horen khanarasi adugane tawbutabu asigi maibise asigi mari makhong khangdoknakane magi khongthang khuding senadaba yadre aduna afaba achumbu oigani khali hoide thut laubi magumbi ama yengsinbabu khayam wadawrige
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛ ꯃꯥꯡꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯥꯂꯪꯕꯗ ꯄꯥꯟꯗꯝꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯦ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒ ꯋꯥꯉꯨꯛ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯗ ꯊꯥꯗꯈꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯀꯥꯗ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯦꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯀꯠ ꯄꯨꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯟ ꯀꯥꯡꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯏ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯀꯥꯅꯨꯡꯗ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯤꯠꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯆꯔꯤꯛ ꯆꯍꯤꯡ ꯅꯥꯏꯕꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯤ ꯉꯥꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯆꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡꯁꯥꯈꯩ ꯐꯨꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯇ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯐꯥꯎꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯧꯂꯥ ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯊꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯃꯣꯡꯌꯥꯡꯕꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯧꯂꯥ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯊ꯭ꯔꯩꯗꯨ ꯌꯦꯞ, ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯇꯥꯏ ꯅꯣꯡꯗꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯄꯦꯅꯥꯅ ꯁꯩꯍꯧ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯣꯡꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯧꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠꯇꯨ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗ ꯄꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ, ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟꯄꯣꯠ ꯂꯥꯏꯄꯣꯠꯁꯤꯅ ꯊꯣꯝꯃꯗꯤ ꯅꯥꯍꯤ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ, ꯆꯣꯡ ꯄꯥꯏꯕ, ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯄꯥꯏꯕ, ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯧ ꯍꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯄꯥꯔꯤ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯣꯏꯁꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕꯅ ꯍꯣꯏꯔꯩ ꯍꯣꯌꯥ ꯂꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯂꯦꯡꯍꯩꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯣꯔꯩ ꯍꯣꯌꯥ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯣꯔꯩ ꯍꯣꯌꯥ ꯂꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛ 64 ꯁꯥꯏ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯤꯔꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯂꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯥꯡꯕꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯝꯌꯥꯂꯣꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯃꯆꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ, ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯥꯡꯗ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯠꯊꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯥꯏ꯫ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯨꯗꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤ ꯂꯩꯌꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯨꯞꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯗ ꯐꯤ ꯀꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯣꯌꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡ ꯄꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ, ꯁꯤꯅꯧ ꯂꯥꯇꯝ ꯍꯨꯝꯕ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯈꯣꯃꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ, ꯁꯤꯅꯧ ꯃꯌꯥꯔ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯅꯨꯡ ꯂꯪꯂꯥ ꯅꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯥꯛꯀ ꯊꯦꯝꯊꯦꯡ ꯇꯣꯏꯕꯗꯤ ꯏꯌꯣꯡ ꯁꯥꯗꯤꯡ ꯀꯛꯂꯦ, ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯎꯅꯕ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯔꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯕ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯀꯠꯆꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯤ ꯀꯠꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯌꯨꯝꯁꯥꯔꯣꯜ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯌꯨꯝꯁꯥꯂꯣꯜ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯖꯒꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯄꯦꯅꯥ ꯈꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯣꯡ ꯈꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯟꯗꯣꯟ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯏ꯫ ꯄꯥꯟꯗꯣꯟ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯐꯤꯕꯨꯜ ꯍꯥꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯆꯣꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧ, ꯄꯦ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯅ ꯆꯨꯈꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯠꯇ ꯆꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯗꯪ ꯗꯪ ꯆꯣꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ
wari sanai. Tombina kari no khoino asigi mai bisi natradi phibul habi sananaba mai bi leitrabra. Leinambina ita masam siamna phoiningemi jingthuaga khuba ka chobusina mamai sida ol olaga thaningeba. Mana tawdoise khange phibul habi sida ibung malangbaga irang tawdoise. Ita phibul habi sanabada chumna sanai sanadi do yengo hek irang inot hapa uraba mamitse thang maching atumbanane pairagane kothokke. Ita laibau siloidri kanadabda sauraga thajin sawganabani. Arepa ama ngangnarage pakhang oiba mana aingonda apam nungsi phongdorakkani haibagi mami amta uraktre. Lai haraubusina loidringai mafamda ikai ki wangmalana apam nungsi phongdoklani. Ai ngamaroi ita amai bisina thakpa langda ibung malangbana thukradi aidi phangjaredana. Ita leinambi nangna hairido aisu yaningi afaba thabakti thinthaba hunade. Mafamsida aikhoinina sanaribu warise matang yam chanadre. Adui saru ita magi toriba mau matause yengkise. Hoi ita khoino mata ani du wari sanaram laga thambalda midyeng changlakle. Ngasidi chimu magi phibul habi sanabasi thembi amadi thambalna thopuri. Chukhong mari du lilituna phibul habi du sanai. Thambal amadi thembi na malangbagi mapada phibul habi du sanabada khoino mata ani du mamit lauthokuna yengi. Thambalna laire makhabi longna nau khombi khabi maibi lengno khombi na chingbi panthoibi na kitong khongtong haina leichik khawan hauna ne ne pau themna idu lairen pakhangbo aina seknem se haingeida seknem o sek wa se khuba tabung khu asumna hairaga phibul habi sanabudu loire. Phibul habi sanaba loikibada ne hektai hojikti thoramsi loibuga lairen mathek chali. Lairen mathek loirakpada wako laubagi hojikti wako laubudu malangbasu yawi. Maivuna isai halli mayamna ikoi koisina laimang khara tharaga leptuna kuba khuna isai khumgadabagi thorang tawri. Amaibi thambalna wakol machinjak laida katpa kabok thumok amada haplaga lengthongna na puraga wakon saknava semsariva dugi mayai chabukta lepi. Amaibi thambalna mayai da thumuk du pairaga lepa ubada leinambi masadu haifam khangde khamanbagi maina omduna masada wai-waiduna chai. Thambalda malangbada yengbu uraga masadum heli khoidok thitpa. Wako launa amaibana thambalna makutta kabok pai wako lauwa yauriba singadu tamna langakpa leiva yade. Kabok tu mathang oglakpada aroibagi kabok khoidumdu malangbada langakpa thambalna tap launa o imalangbana. Thambaldi tangai fadana laigi chatnabi amadi tawdava yadava thoram thawdadu pangbani. Thoina michana khiva mikup kayabudi yaurbasu hektamak atamnana khoidavadi natte. Malangbada fawwa mahak khangde matang-matangini adubu magi icham chamjaba mawong matausi leinambigi mafamdadi tayonare. Irang kaithel kavi nupa nahabu sumba ngambi oina oi. Hojikti wako lauwa loiraduna laibaugi thoram loisille. Laibaugi thoramdu loiravanina amaibi singi makhoigi topna saraga leiva sangda changdoigi mathang thoknarakpa thambalgi samlangda oinajabi singe lehau leireldu pop launa leimaida tai. Samwandongda tangjabi samlang matonda thetpi singel mana tabaga prap chensilaga tap launa khuli malangbana. Manghanba yade haibagi matagumna leirang mabu singel mawak chamhalloi mawungni. Thambaldi magi samwandong leiteng oivi leihau leirel kowi leirangna tahaure haiva khanglamde. Madi khoinau mata amaivi thembiga loinana amaivi sanglen lomda changki. Tanjasimaktada ngasaidagi tawriba singsi leinambi mamitmakna uhowi sauningu phawi mahak nupini. Nupa amagi thamoida apamba nungsiba fawwa matamda uthorakpa mawong matau irai laina khangi mitluda pirang cheli. Malangbana leihau leirendu cheksina pairaga pathau marup singduga nok-noktuna thokhiva magi mitmangdani makhoi masen sanakibu waridu manana tahawi. Itaw masak maming hanghobumak ngamdrabasu ningolgi samlangda leiteng oiwa leihau leireldi nakhutmakna khulle do
ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯃ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯑꯣꯝꯂꯤꯉꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕु ꯃꯩꯁꯥ ꯐꯥꯎꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯈꯗꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯅꯣꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯜꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯣꯂꯥꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯔꯣ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯐꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯦ ꯃꯅꯥꯅ ꯇꯥꯔꯦ